Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Ithumna aja interesting sālāk kahai, kala kannalāk kahai maram akhawui chānphai sāngarumkhavai leiluishitda leiya. Nathum katongana ngarummiluishitlu. Aja hi khiwuivang kannaokhala jiakha, aja hi wortamwui maramli, kala college worshimwui maramli ithum chānphai sāngarumkhavai sāra. Kannalāk kahai ngasai chi khiwuivangkhala jiakhava, aja hi ithumna Ukhrulwui only college, kala Ukhrulwui chāmeithui chi college wui maramli ithum chānphai sāngarumkhavai sāra. Ithumna theicha, Pettigrew College chi 1965 li establish sālaga aruiva rāshungda mathālāk eina leida leiya. College wui kashok kazangwui maramli khamathā kashi rano, kala college na khi mamei kathāda sāli, katamnao kathāda leimeili, chishutmibing kathāda leili chi chi aja ithum discuss sāngarumkhavai sāra. Ithumna mathāmeikharda aja theikhuikhavai sāra. Chieina interesting sālāk kahai kala kannalāk kahai khangasāra. Aja topic hiwui maramli, worshimwui college wui maramli chānphai sāngarumkhavai special sālāk kahai guest khani rāngarummida leiya. Ina anili introduce sāmilaga welcome sākhuida ithum chānphai hi sāngarumkhavai sāsa. Khare sāda Miss Ringamla Shimrah, Department of Botany, Pettigrew College. Kakhane sāda Mr. Siraung Raiping, IQAC Coordinator, Pettigrew College. Ningshi kachangkhat haira nani khanili, naniwui atam kasak kachungkha leisālala, Pettigrew College wui maramli chānphai sāngarumkhavai rāzangphai vang kachungkha ringphai kala ningshi. Ishi kathum aja chānphai sākhangarum manga eina ithum mathālāk eina yangngarumda khaleibingna mathāmeikharda theikhuida, college hi kathālākla kaji ithum theishingkakhui samphangra. Okay, ithumna mathāmeida arui chānphai sāphokkhavai, haophokpaimeikhavai ina khare sāda Miss Ringamla Shimrahli khangahān sāngaida lei. Pettigrew College hi ina athang hāngkahai thāda 1965 li establish sālaga zatrāshungmeira, ithumnala kathei kashāla kachungkhala leipapamda lei, kha mathāmeikharda theikhuingai. Khareli college hi kathāda haophoklaga kathāda rākhala, arui hi kathāda leida lei, kala naodawui vang hila plan kathāda sāmeilikhala chi chi theingaida lei. College hi town wui eina kateokha tāda leihaokida mi kachungkha mavākatheila leida leiya. Kala aming kashāmei eina vākahaila leihao, kachungkhana mathāmeida theingai leihaowa. Chiwui eina kachikathā khi college lākhala, kala kathāda leilei chi chi kha theingaida lei, Miss na atam kha khuimiranu. Ningshihaira, hithāda atam samkaphang hi saklāka. Chieina ishiwui host sāmida khalei Sorinthan Haoreili ningshi tarākha mida lei. Khiwuivang khala jiakha, ithumna ojā kasāda, ithumna share sākhangai tarākha lei, yaruili, avāvali, shimkhurli, special sālāk eina ishi Tangkhulnaoli. Kha ithumna atam, ithumna mi katonga ithumna vālaga mahāngpaithu kida ithum vang chotlāka. Kha hithāda atam hi samkaphang hi ithum vang kachangkhat kannalāka. Ningshishi hai. Arui ithumna, i hi college hili zingkum 15 lāngda ot sākahaina. Chieina ithumna ithumwui senior bingwui eina ithumna shāya. Kharewui eina haokaphok hi, arui ishiwui host na hāngkahai thāda 1965 hili establish sākahaina. Thākha ara aja kum hi yangakha ithumna 59 years running na ara hi. Kha 1965 hili kathākhala jilaga hi co-ed shanao eina mayarnaowui ngarumlaga college akha sākasāna. Kala chilāngmeida hi Ukhrul District liva government wui chāmeithui kajiya college akha ngasai. Awui aming hi ithumna shāching kajiya Reverend William Pettigrew, ya, ithumwui kyodo, pioneers missionary akhana, ithumwui Ukhrul hili unglaga education introduce sākhamipa awui aming eina ithumna khuilaga haophok haina hi. Hi haokaphokliva hi government wui masāsāmana. Okay. Kha private institute akha sālaga zingkum 12 hi private institute eina rākahaina. Government na kakhui hi kathākhala jiakha 1977 li Government of Manipur na take over sāi, ya. Ara hiwui vision and mission pa hinava kathākhala jilaga quality education hi mikhangaina, ya. Quality education hi khipāli mingaikhala jilaga Tangkhul community, ithumwui rural areas, ya, khali leida khaleiya Tangkhul communities bing hili mikhangaina. Hi milaga khi sāngasakrakhala jilaga active participant akha sāda. Kachi sāra ithumwui, arui ithumna, arui eina ithumna yangsei kajipava, aruihon ithumwui technology hi advance sālāk eina zatda khaleina, ithumna ngahom zatda khalei kachot kapai maningmana. Chiwuivang eina vision hi, mission hi kathākhala jilaga, chiwui okathuina ngacheida khalei, kala ithumna challenge chi, challenge leida khalei chi ithumna face sākashap, ya, chiwui face sāshap khavai vang, quality education hi mikhavai vang chi Pettigrew College wui vision and mission ngasāda, athumna chi establish kasā ko. Okay. Chieina, ara ithumna yangkachi tharanli, athumna hānghai haokaphokliva, ithumna kashā chi, khareliva, haokaphokliva, achālakhava, ithumwui senior bingna kahāng share kasā chi kathā khalei jilaga, gari la maleithuda, phei eina zatda chi athum yang. Ara ithumnava taxi la zatda leiya, yang, achichāwui gari private wui thāda car la kala bike la matheimana singkhala zatda khaleina ara ithum student bing yang. Chi atamliva, haokaphok atam chiliva, phei eina zatlaga, yang, ara Ukhrul town wui eina zatphoklaga, Pettigrew College FCI godown chi tālaga, phei eina zatda khaleina athumna chang. Thāda sāda mi hi tarākha tamsai da hānga ithumna kashā chi, yang. Laga chiwui thili, kateokha ina iwui perspective eina hāngsai jiakha iva kazang atam tharanliva kayākha chotsākhala jiakha student na machungsāmana, laga chilāngmeida kathā khala jiakha ithumna kavā chi khamanara manangngaishuna, yang. Student bing hi kachili leikhala da ithumna campus li phālaga ithumna, ya, class khuisai da ithumna angkhon khuilaga classroom li khuilaga ithumna tamchitheina wo ithumna, yang sir. Chieina thāda marakli chukmajalaga manangngaishuna ithumna, ojā kasā kazāda phāzatlaga, khiwui vang ithum chi sāhaora ithum tamchitheingaina da, yang. Chieina chiwui thili ara ishiwui ojābingla thāda ngarumsang maman, ngarumsang maman kha rāmaman kha ara, ithum hi ara, thāda hāngni khala, we have come so far, thāda yang, thāda ishi ithumna vākazang zingkum thāda khani kathumwui mangāli leikasā eina ara, aruirui leida khaleiva, thāda okathui eina ngazingram, thāda ngateida leida khaleina ara yang chiva chi. Okay, okay. Chieina, ara ithumna, arui thāda, chāda sārāshung mamanlaga ithumna, lairik katam chithei mang maningla, ara ithumna hili short term course eina ithumwui information technology wui thāda short term course ta hila milaga, ithumwui student bing hili lairik katam mang maningla kha athumli technology lila thāda riprip zatlaga athumli theikhuiranu, shikhuiranu laga athumli kathā hāngdo employability skill hila leiranu da yang. Chikha arui ithum tarākhana, mi tarākhana face sāda khalei khi ithum technology hi savvy masāthuda ithum mi katongkha ot kasāli chotda khaleina. Chiwui vang eina chithāda chiwui vangla, yang, employability sākhavai vang ithumna chi khi kasā, khito chiwui term chila, chiwui course ta chila khuikāmilaga sāda khaleina. Chieina ithumna thāda ishiwui college li, arui ishiwui BA hi seven departments leiya, yang. Okay. Chieina BSc hina science wui hina five departments, yang, chi leida khaleina. Chieina ishiwui hili thāda, chithāda ojāwui ngachai hili regular kasā ojāla zangda leiya. Ishiwui khito guest lecturer la zangda leiya. Kala chimang maningla, ishi ithumna, ithum ojā hi vāthaokida, ithumna college na employ sālaga la zangda khalei ishiwui hi chang, okay, zāda leilei. Chieina ara ithumna thāda sārāshung maman kha ara ithumwui aruirui present hili ithumna ara addition ithumna khi theikhala jiakha ara ithumwui hili NSS da ara leiya yang. Chila chimang maningla ithumna NCC da introduce sālaga ara chila thāda tharākha eina zatda lei, yang. Khareli hibing hi mathāda maleisāla, aruihon rākatā. Oh, chi maleisāmana khareliva. Kha ara ithumwui NEP, yang, chi rāhaokida ara chiwui vang eina ara improvement thāda khangatei khangatei rā, tarākha rāzangkahaina yang. Okay. NCC hina ithum naoshinaobing hi aruila thāda, kathāda hāngni khala, chi importance hi matheimana. Chieina ina aja hiwui platform hiwui through eina ina share sāngai. No, okay, kha issue hi kathā khala jiakha shanaowui mang leida khalei kha arui changpava chang. Oh. Mayarnaowuila apply sāmamanda khaleina. Okay. Chieina ina avungarābingli ina thāda naongarā, shanaobing ishi college li tamda khaleibingli support sāmilu, yang katom milu. Nawui naongarābing, shanaobing hili NCC li zangsaklaga, ithumna NCC li sāda khalei kathā khala jilaga, nao chiwui, yang, characters, yang, kala courage, ithumwui discipline chiranu, leadership vang chivakranu, kala ithumwui thāda khangatei khangatei sportsmanship chiranu, characters khamathāthā hi develop sākhavaiwui apong akha ngasāiwa NCC chang. Kala chimang maningla NSS pa hina kathā khala jiakha naoshinao ithumwui youth bing hili, yang, community service, yang, khamathā eina constructive sālāk eina, positive sālāk eina kathāda athumli develop sāngasakshikhala kaji, chiwui shong chi NSS na khuikāiwa. Da ishi, okay, mathālāk eina run sāda lei chi, ithum naoshinaobing chili NSS li zangkahaina zanghaira, NCC li zangkahaina zanghaira, yang. Kha NCC pava shanaowui mangna arui changpava, okay, NSS pava both boys and girls, yang, zangda khaleina chithāda. Okay. Chimang maningla ishiwui thāda, ara thāda ina Khiwuivang eina ithumwui, hiyākha ithum ojābingna chotlaga, ithumna hiyākha thāda khāngrālaga, ithumna ot sārāda khalei da, ithumna thāda future li ithumna khi theingai, theingasakngai khala, kala ishi Pettigrew College hi kathāda leingasakngai khala kaji chi, thāda ina akha khani share sāngai pāna va, ishiwui alumni jaose, ang, ishiwui eina pass out sākahaibing hi, athum placement na mathāra, mathāra eina samphang, athumna hotnada leiakha va, nawui nao china hotnada leiakha va, iwui akatuiva, iwui apānaobing china hotnada leiakha va, athum, they can go to the high places, ya. Okay. Ishiwui alumni hi arui hi, ida hānglu jiakha va, Government of Manipur wui police, Manipur Police li zangda lei ko. Kala chilāngmeida ithumwui Ministry of Home Affairs li zangda lei, ya, Government of India wui di. Kala chilāngmeida ithum academic shong eina yangsei jiakha va NET clear sākahai, NET, JRF clear sākahai. Kala chimang maningla assistant professor samkaphangra leida khaleina, aruirui hi ot sālaga leida khaleina, ya. Okay. Kala chilāngmeida Transport Department lila zanglaga ishiwui alumni hi sāda leida khaleina, ya. Chieina, nawui nao, nathum avāvabingna support sālaga, nawui naongarābingli mathālāk eina yangsanglaga, ithumnala ithumwui kashap chi hotna. Nathumnala, nathum sākhangai chi sālaga zāda sāakha va, nawui nao chila mathāpai, ya. Yeah. Nawui khongnainao nao chila mathāpai, ya. Chieina, chi ina, chi thāda appeal sāngai avāvabingli thāda chang. Okay. Chi main sāda, chieina ara ithumna rārāda khalei future li va, ithumwui college hi, khangateiwui college ithumna kahaoda khalei college chithāda, ithumwui college hila mina kahao rāranu yo, maningmara. Arui changva ithumwui hi, ithumwui community ithum Tangkhulnaobing mang tamda khaleina. Kha khangateili va chi mathāmana chila, khangatei community eina vālaga tamda khaleina chila, maningmara. Chiwuivang ithumwui apam hilila, oh, Pettigrew College Ukhrulwui chi mathāi state da, khangatei state wui eina, apamwui eina rālaga rātamngasaksei chila, maningmara. Chi ithumwui hope na, ithumna chi chihānda khaleina, ya. Na, chieina tangaisā. All right. Ningshire, maisā eina Pettigrew College wui maramli mathālāk eina Miss Ringamlana hāngkhami chi. Ithumla chiyākha mathāda matheivāsāmana. Kha aruina nana kahāng chi nganālaga kala sārāda khalei activities bing nganālaga interesting sālākda lei. Admission rākhuingaira chi college li. Tamluishitngaira. Yes, ningshire ina arui mai Sirao Ngaraibingli ngahānngaida lei. Arui hāngkahai thāda, khareli objective vision mathālāk eina leilaga rāshunghaira kha ithum apam hili akha khalei khikhala jiakha va mentality akha lei. Government institutions bing hiva mamathāmana kajiwui akha khalei thāda thei. Ojā mapeimana, classes regular sāda makhuimana, katamnao chila makathenbing vākai, result la mamathāmana chiwui vang kajiwui mentality akha leihaokida ithumwui avāva naongarābing hi private institutions bingli kangai ngui khala leihaowa. Ara, aruihon atam hi information era sāhaokida social media kathāwui through eina Pettigrew College ithumla follow sāi. Pettigrew College wui kashok kazang khayang chitharan, ya, arui chikathā mentality leida khalei chi nguihaowa da ilila marakhali question sāngasaka, maramva va activities kachungkha khuikāda khalei thāda theiya, katamnao smart kasā kachungkha khalei thāda theida lei, ojā chi sālala kathem Tangkhul kathem thangmei kachungkha ojāla zangkapamda lei da khui. Chieina, iwui theikakhuili Pettigrew College hi chikathāwui mentality chiwui eina, ara shokhaira maiteila khui chila. Kha ara mibingna theingai pāna va. Da ithumli khiwui eina Pettigrew College li tamsi do, khiwui vang ithumli chili tamlu ji do, maramva ithumla marakhali Pettigrew College li tampai, instead of Imphal, Delhi, Mumbai vāki kaji mahutli va hilila tampai ithum hili kapamwui advantage la kachungkha leihaokida. Chieina ara yaruina theingai, why Pettigrew College? Khiwui vang eina iwui naongarāli Pettigrew College li tamsakki ji do, khiwui vang eina i hi Pettigrew College li tamki ji do, merits and demerits hi kathāda leili. Mathāmeida theingaida lei college wui kashok kazang hi. Mai Sirao chi kha hāngmiranu. Ningshilāka, Sir, sorry, Sorinthan Haorei. Arui nana hithāda platform mida khalei hi iwui vangla kachungkha ringphai, kala ningshi kachungkha phongshokda lei, kala ina hi mahāngvāranglaga ishiwui principal, vice principal ili college wui forum eina vāmatuilu jiho kharā ani khanilila ningshi phongshokda lei. Yes, ishi Pettigrew College kaji tharanli ara katāvali leida, ngashanvālaga katāvali leida, mavā, pheikar mavākarsangmada hithāda leira da makathei kachungkha leisālapai. Yeah. Pettigrew College li yangkhavā tharanli faculties bingli yangla, most of them from premier institute, IIT wui pass out zangda lei, DU wui pass out zangda lei, JNU wui pass out zangda lei, kala at Manipur University wui pass out zangda lei, NET qualified sākahai kachungkha zangda lei, Even JRF qualified sākahai kachungkha zangda lei, faculty li tamchitheishap mi zangda lei. China assure sāngai. Arui Miss na hānghai thāda enthusiastic sālāk kahai ojā kachungkha zangda lei. Ojā katamnao vākhuilaga tamkachithei mang maningla, tamchithei mamānlaga chāla mikhamang ojāla zangda lei. Chiyākha interest leida, semkāngaida, ithum Tangkhul avaramli leishida sākhangai mi kachungkha lei. Ina Delhi li tamchitheisai, Imphal li tamchitheisai, ara Ukhrulli tamchitheida lei. Iwui full heart mi tamkachithei kaji hi iwui passion lei. Kala Ukhrulli tamkachithei tharanli, hili passion leilala, ichichā ramnao sākhuida, iwui wuklung ningyāng tongda khami kaji hi iwui ringphāna. Chieina chi ithum ojā, inala chithāda sāda lei kala ojā kachungkhanala chithāda sāda lei. Ojā kachungkhawui kathem hi ngateisera, kaikhana khayek themda leira, kaikhana khamatui themda leira, kaikhava makui kathei themda leira, kaikhava yaruili katom kathei, yaruili matui kazat, chikathāla themda leira. Chieina ajawui diversity, ojāwui diversity li machak peilāk eina zangda lei. Okay. Tangkhulnao mang kadala phaningda leira nathum, kha ayarwui eina rāda khalei ojā kachungkhala zangda lei. Means ayarwui jiakha district khangateiwui eina, okay, rāda khalei ojāla kachungkha zangda lei. Athumna dynamic sālāk eina zangda lei. Iva hili kachāng tharuk khalāngaira ina pamda. Laga NAC wui preparation atamli zanglaga hiyākha dynamic sāda ot sākasā chi. Forget about thāda mayarnaobing mang na kasā maningla, shanaobing, preinaobingna ngashun ngayā eina tangda chithāda sākasā chi, it really motivates me. Chi ojābingna. Chieina ara infrastructure vak yangvālu jiakha, ithumwui classroom hi thāda well furnished sāra. Okay. Ina Delhi li tamchitheisā, Imphal tamchitheisāwui classroom li hina mazakshimeimana. Well painted, text quality khamathā, whiteboard, kala chili tamkachitheiwui teaching aids bing, thāda khangachā college akhali leikhangayiwui machak leisera. Chi infrastructure shongli. Okay. Library chi sālala, library chang vāra Delhi wui makāngphan sāmlapai, Imphal li makāngphan sāmlapai. Kha ithumna lairik pāvaishap. Okay. About 8,000 books hi ishiwui library li lei. Lairik pākhangai ningsangbing vang thāda kachungkha pāpai. Chieina arui thāda sports wui jilala gym arui Miss inina hili yanglaga khunu khilila gym akha leida lei. Yeah. Hili leida khalei treadmill kathā chila leipapamda lei. Okay. Mariwui the well equipped gym da khuira. Indoor stadium leida lei, badminton ngareokhavai, TT ngareokhavai, kala outdoor game ngareokhavai, volley ngareokhavai, football ground standard kakapaiya football ground leida lei. Area li hānglu jiakha 25 acres of land hi college kachungkhana makāpaimana, kachiwui acres of land chila leida lei. Kala arui computer labs, aruihon information technology na chi, we have a mini computer labs. Katamnaona, ishiwui katamnaowui shapwui vang computer, mini computer labs la leida lei. Ena arui science wui vak chilala equipment la machak peida leida lei. Kala arui ithumwui maintenance sākhavaiwui chemicals chi time to time ithumna chi purchase sālaga chi, chila sāda lei. Okay. Chieina ara ithumna katamnao additional rākha or katamnao expand sākha chiwui plan chila leiserda lei. Da chi ithumwui infrastructure vakna. Student wui vang ithumna atam chāda athumli timetable set sālaga tamchitheida lei. Kala athumna makathei leilala, thāda tutoring wui vang, rāngahānkhavai wui vang ojābingla available sāda lei. Ya, athumwui kasak kapai chilala ngasanda lei. Kala ara ishiwui collaboration jiakha, we're trying to collaborate with other colleges. Manipur wui, kala outside Manipur wui. Achon thangchang Deshbandhu wui eina online ithum kila seminar sāi. Okay. Arui Gargi College wui eina faculty kaikhala ungra, kala faculty maungkhararbingnala athumna support mira online wui through eina, because we have already fitted internet connection through this connection. Chieina ara high speed internet leihaokida, ithumwui Gargi College wui expert bingna matuilaga ithum hili kapam katamnaobingna nganākapaiwui facilities thāda haokaphokna. It's a start of collaboration. Chila mayākham khangarokwui process li lairik thāda kapisangaroklaga mayākhangarokli leira. Ara likely date 8 to 10 July hili ishi plan sāda lei. Kala ara thāda leida khaleiya facilities chieina ithumwui katam kashili undergraduate akhana tamkhangai machakbing hi peida leiya kaji hi hāngngaiya. Okay. Kha arui international or national standard wuiva ishila future li hope sāda lei. Okay. Alright, ningshira, interesting sālāk kahai updates, information mikahai chi ringphālākda lei kala iwui kaphaningli hikathā facility leida khalei institution akha ngasāda katamnaobing rāina rāda khui, changkha da hānglu jiko. Arui ina akha theingai khanava, arui college hili fee structure hi kathā khalei chi kha theingai. Maramva va ithumwui katamnao kaikhabing hi private institutions li vākhava sakmeikhar sāda thei, private wuili. Kha government wuiliva khapaimei sādala thei wo. Chieina ithumwui society hiva, Tangkhul society hiva, ithum financially poor kasā background hina chungmeida rāhaokida, ithumwui katamnaobing hi government li vākhava komkhamei thāda thei. Chieina ithumwui fee structure kathā hi kathā do, chi athishurda ithumwui viewers bingnala, as hi iwui vang chāni kajila khuimei. Of course, fee eina compromise sāi vangla arui hāngkhava, hāngkahai chi yangkhava, qualified sālāk kahai ojā serda lei. Thākhava, I think, college hili vāzangkida, athumwui vangla kankhana kachungkha leipapamda lei. Chieina fee hi kathāda leikhala chila teomeikha theingai thāda nani akhana kha share sāmilu. Aruirui hi ishi admission haophok kahaina. Right. Thāda, chieina ishina arui sāda khalei hi practical eina, practical subject bing va, chāmsāda, for example, science wuiva practical zangsāhaora. Chieina akhapānava ishiwui education eina geography hira arts na jidara, ani hira practical zangsāthui. Chieina practical paper kazangbing va hinava 5600. Okay. Ya? Chi eina whole year wuila jiakha ngatei semester? Admission wuina chi. Okay, admission. Ishiva monthly va maleira, ya? Oh, only admission? Only admission na jila. Okay. Ara chi, that is one payment, ya? Chieina arts bing vanava 5000. Okay. Chithāda leida khalei. Chi pheisā kha zingkum akhawui chi zingkum akhawui admission chili kuphaina. Okay. Kha ara, of course, when they come for the examination form fill up, there's another examination fee. Chiva thāda, ya? Atam chiva athishurda rāsā. Okay. Arui gym eina khikhala, library kathā khalei chi ringphālākda lei. Chikathāwui fee ngateida leika, is it open thāda katamnaobing anytime use sāpai do? Ringphālāk eina nana chi ngahānmida khalei chi. Ara ithumwui fees mida khalei eina ithumwui facilities samphangda khalei hi. Thāda fees chunga dala phaningpai or teowa da phaningpai kha, chi proportion eina rākha ishiwui hiva fee teolāk kahaina. Yeah, yeah. Comparing to the facilities available. Changkha fee khuida khalei hi break up leisera, sports wui na hiyākha, library wui na hiyākha, ya da, details va chiva thāda ishiwui office li leira, chi aruina mamimara kathālala, chithāda chi break up leisera. Kha if thāda chiwui eina ngaheo yangakha ishiwui fee hi teoli zangkahaina. Yeah? Okay. Chieina aruiwui chili thāda include sāser kahaina, inclusive of that. Chieina arui sports hiva arui athumna indoor stadium ngathor kachida ngazin kachida ngareoda lei. Ithumla marakhaliva arui, in a week, thrice or four. Okay. Table tennis or at least badminton chi zangngareochingda lei, khiwui vang khala laga health concern. Yes, yes. Yeah. Okay. Chi ithum faculty na ngareopaida lei, kha gym va instruction chi mathiangda chi. Okay. Okay, okay. Yes, ringphālāk kahai ngasāda lei, arui naniwui update hi khuikha ina Miss Ringamli khangahān sāuka. Arui ithum teomeikha arui sir la hāngmihaira, nashiwui facilities kathāda leimameikhala kajipa chi. Kha ara, arui chili mention kasāli national or khi katei katei university li compare sākha chi up to, chi akha standard va makapam chila kateokhava hāngda leiya. Arui as a college, arui hi problems la kachungkha leisālapai. Katonga chi khikhala laga kahāng thāda khare khawui eina yangakha aruihon hi mathāsangda khalei thāda thei. But still then mathāsangvai apongla leisāmarao. Eina college akha sāda faculty hi full kathāda katonga, fully fledged eina peichak rikan khalei makhaleili ithum matheirang arui hi. Or classrooms bing rano chili zangran vāran, or college akhali leiran facilities bing hi leida lei kha maleili khala chila ithum matheila kachungkha leida lei. Chieina arui hi college na face sāda khalei problems bing hi khi mamei khala yang kaji chi kateokha theingai. Kala problems face sāda khalei hina katamnaobing, example sāda arui hi katamnao kayākha leili khala ithum matheimana, kha kashā thā athishur akhava chili langmeida chungmeikharda rāpaida khalei mong eina leida khalei thāda shāi. Eina problems face sāda khaleibing hina katamnaobing marākhangaiwui maram akha ngasāda leikha kaji chila theingai. Maramva arui hāngda khalei thāda government college akha sāda qualified sālāk kahai ojābing khaleina jila, government na recruit sālaga. Qualified makasābing chi maleirāmana government wuiliva. Chieina, akha qualified sālāk kahai ojā leida lei, infrastructures bing chila basic va leida khalei thāda arui chi. Akha katamnaobing admission full sākha leirāna maramva minimal fees khuida leiva. Thāda kachāng arui admission mang khuida lei jila. Thākha admission chi kachāng akhali ithumna calculate sākha 400, 500 mang kathā kashok changna jila. Thākha chi ithum vang kannana leida khalei thāda chi chānada. Kha sāla problems face sāda khalei hi khi mamei ngasāsāra, kathāda mathāsangmeipaida lei. Chi kha theingaida lei, kha atam khuimiranu. Okay, ningshire, question chiwui vang. Okay, ishina main, ishi college na problem face kasā hi thāda infrastructure mai, atang sir na hānghai thāda, not up to date jihaole thāda chang. Ai thāda khi hoda ithumwui shichinkhavai ato atava thāda leiserda khaleina yang. Kha ara sometimes when the admission hi thāda chungda rāhaora sho, chang thāda, for example. Thākha ara ishiwui thāda hāngni khala, for example, achonthang ishiwui thāda situation akha kharai ithumwui COVID atam chi, yang? Chi kharā atam chitharan, or chang thāda ishiwui arui leida khalei, Manipur li shokda khalei thāda ithumwui problem leida khalei hithāwui eina thāda ithumna expect sākasā chi langmeida rāhaira zangpapamei jila chang. So, number of students admission rākakhui hi. Chihaoda ara ithumna, thākha chi kathāda ithumna hotnashikra chitharan ara ithumna, ithumli leida khalei katonga chi ithumna shichinlaga, thāda hen chungmeida rāhaokida ithumna kathāda manage sākhala ithumna, ithumwui even garage eina da ithumna repair sākhuilaga. Okay. Sālaga chieina da ithumna, sālaga shita, chi akhava khangse jiakha mai, aruirui leida khalei infrastructure room bing hi, mai, naoshinao hi ithumna hiyākha rāra, hiyākha marāmara kaji ithum matheithukida marakhaliva chi ithum vang problem akha ngasāi, yang. So, kazā sāla ithumna, kashap eina da space leida khalei chi ithumna repair sālaga, manage sālaga, thāda zāda khi kasāi. Kakhane akhana kathā khala jiakha ithumwui ojā hi. Ojā hi, ojā eina ngasoda ithumwui non-teaching staff hi. Ithumna college department akhali hiyākha lei kajina chi makashungthukida. Okay. Vātda khaleina. Arui ishili leida hānglāksei jiakha non-teaching staff li hāngsei jiakhava, ishi clerk hiyākha mang leida khaleina. Oh. Yang, chieina grade 4 hi mati mang leida khaleina jila. So, marakhaliva ithumna, ithumwui achichāwui room chila, ithumna kafura ngavā jina ithumna chang. I mean, because ithum athum katonga chi athum mi sāmira machipaira ithumna, maningmara, athum masārarla, college akha maintain sā kaji kapai maningmana jila. Grade 4 kayākha leingi, clerk kayākha leingi, aruira hāngsei jiakha ithumna admission sāda khaleilila, aruira ithumna, ishi ojābing zanglaga admission committee da form sālaga ithum mi zāda, okay, sāda khaleina jina. So, okay, ithumna ojā sāmamānlaga, teaching sāmamānlaga yang, ithumna khangateira ot hira thāda ithum ngayarlaga, thāda ithumna sāpai chi thāda ithum sālaga, ishi principal na office wui eina ithum assign sālaga, ithum chieina da ithum hotnalaga, ithum thāda kashap eina da sāda khaleina, yang. Chieina thāda, chieina ithumwui avāva kachungkhana ngahāna, nashiwui bus chi mazatda khalei, mazatda khalei da katongana ngahāna. Mai mashunga, khaleiliva zatsāya kha, ara ishiwui traveller, yang, bus, mini bus chi, mi thāda 20 capacity na va, ishiwui arui leida khalei chi chang. Da chi ishi college na driver hila ishina appoint sālaga, chi eina run sāda khaleina. Chi zatsakda khaleina. Chila thāda lupā thingkha tā kaji chi, shap ngā tā eina, yang, monthly thāda khi sālaga, ashi transport committee pana manage sālaga chila zatda khaleina. Kha avāva kachungkhana thāda chili, thāda hāngga transportation chili ngacheida, yang, khung khavai pheisā chungna zatda chida chili athumna ngahān chi. Kha thāda ina share sāngai pana va, ina avāvabingna request sāngai pa kathā khala jiakha, nawui nao chi, nana college li tāngasak, tālaga nana nao chili lairik tamkhui khangasak chi. Chi, nawui shimkhurwui vang, kala kharattawui vang, asset akha ngasā china sila. Maningmara. Chili na, teomeikha pheisāna, teomeikhana invest masāngaimala china. Teomeikhana pheisā chi teokhana spend masāngaimala jida chang. Mai, kashap eina tangda ithumna, ishi college na, ithumna sāmikashap chi ithumna sādalei, ya. Thākha avāva shong eina ra, ya. Kateokha support sālaga, thāda invest teomeikha kasāva kakai malei chida, da ina da iwui shānkakhuina, ya. Chieina mai, ishiwui arui apam hi kataokida transportation problem akha leilei. Kha chi solve sāpai, avāvana support sāakhava. Nana kachangkhat ningsangdalei akhava, nawui nao chili nana, kathāda, for example, say, Tungreiwui eina ishi FCI katā hi lupā 60, 70va khuirapai kachangkhat normal rate eina hāngsei jiakha chang kha, athumna uniform sangngai kaji kayā khuira kajipa chi matheithura chang. Chaokida, teomeikha thangkhali, thāda she athumwui refreshment nao teomeikha zangkha thangkhali lupā 200 spend masāmirarmala kaji chi. Mai kasak kasak rākahai mikumo, katongkha financial status chi mangaraichāthuida chang, kasak kasak rākahai kha, nawui nao chili na kachangkhat lairik themngasakka, mi akha ngasāngasakka jiakha, thāda kateokhava investment kasāva darkar sā kachida, ya, value leimei, thāda, ya, ina iwui naoli, hithāda, ina hithāda, kathāda hāngdo, katomlaga, hithāda ina ot sālaga, hithāda ina ali chili tamphuingasakka da, mi ngasākahai tharanli, thāda chang, mi akha ngasāngasak khavai, nana ra teomeikha ra thāda kahotna kapai hotnalaga, thāda transportation vang eina tānai chida, chi matāhaimara kaji chi masāngasakngai. Okay. Alright, ningshira, arui chili ina kha ngahānchān kha lei chi khikhala jiakhava arui issues face sāda khaleibing hi, area of improvisation leida khaleibing hili, government na kayākha mathāda yangsangmikhala chi teo theingai. Or ni government na neglect sāhaida college hi chakshida khalei ka. Or thāda ithum community as a whole hina ning makasangwui vang ka. Or college li leida khaleiwui chi, mibing china thāda ning masangphalung chieina ka. Or hotnada khalei hili kachi vāshungda sādalei. Kala government na kayākha mathāda yangsangdalei. Government mang maningla yangsangranbingna kathāda yangsangmili. Chithākha ithum arui aruila leida khaleili community participation, community support la kathāda leili, ithum kathāda mathāmeida college hi arui ngazanda khalei area bing hi mathāmeida sāvāpaira do. Thāda chi shong eina hāngsei jiakhava, ithumwui aruirui leida khalei ithumwui infrastructure, ya? Arui hi kathar ishiwui academic block, boy hostel, girl hostel hi, it's coming up. Right. Okay. Okay. Kha, it's taking time. Right. Ya? So, chili, I won't pinpoint, kha thāda yangsangranbing chi, chaoli thāda, tam ithumwui CSO bing runo, ya, kala chilangmeida thāda tangwui chi, chinika, thāda matheimanei, thāda sākapaibing katongana support sālaga pressure mishi chiva, ya? Okay, okay. Thāda, maybe, chamada achukum hi ithumwui thāda government wui khangachā ot kasā chi, thāda tapra kaing sāsāthokida, ithumna pressure sāshi chiva khipāna thei thakmeida rākupron thei, ya? So, thāda, ithumwui college hi, ithum ojābingwui maningmanei chila. Hi katongkhawuinei chila maningmara. Yeah. So ishi college na ramei, ishiwui concern authority na awui sākashap chi ana sādalei, college wui shong eina sāsāra, sākharai. Kachilangmeida, CSO bingna ra, thāda ithumna khangkao chitharan athumna sāda marāra, rāya athumna chang. Okay. Kha, thāda mataimeida, yang support mishi chiva, mataimeida iwuinei, iwui college nei da chukmajalaga concern leimishi chiva, yang, from all angles, yang, okay, zāshiva ithum hi, thāda, mathāmeida ithum ot sāpaira chi khui. Okay. All right. Ningshire. Point. Yeah, sure, sure. Ishi college la NAAC accredit sāhaira, and then B grade. Yeah. NAAC accredit B grade kaji hi, the standard hi average li kāhainei, or above average nei. Ithum Tangkhulnao kachungkha Delhi li, or Rajasthan li, or arui khikhala, Assam li, laga Shillong li, B grade college li phāvāt leilaga va. Or less than B grade. Or some are there studying in this correspondent in University of Delhi. Ya, laga katamnao hiliva thingkha kateomang lāngda rādalei. And ithumwui student athum Delhi li pamda leilaga va thing 10 da Delhi li pamda lei. Ya. And they are studying less than B grade college. B grade hi ishi college na semkakhui maningmanei, is an accredited, NAAC accredited, ashi survey unglaga, ashina khikhala sālaga, inspection unglaga khaminei. Ishi B grade wui level kālei. Ishi standard hi chini ya. Tuji hiwui standard hili Ukhrulli leida leilakha, Why to spend 10,000, 20,000 in Delhi, but why not able to spend 5,000 in a month here? That's a pertinent question. Chieina ara athangwui CSO bing, khikhala bing hānghaola. Athang ishi Professor Kshetriwui tuili yangakha, building structure kārāda khalei ashiwui design chili yangakha, this is an international standard. Awui assessment li. Okay. The hostel room chi approximately 150. Boys wui, girls wui, thāda equal portion, ya. Chiwui, arui floor va three floor sen thāda kupaira. Okay. Kha, why not hasten up and complete? Chi ithum ojābingna va sākapai maningmana. Okay. That is from outside. That is what communities we are talking, where the public leaders, they can help and they can complete, they can make them complete soon. Okay. Yeah? Yeah. Structure wui level va kupaira, ara, thāda ithumna yangchi chi, ithum private shim sāchi chi, within few months li kupkapaina chi. Okay. Hopefully, thaklāk eina kupsang khavai chi ithumna, ya, yangsangmiranbingna yangsang kakuprona. Sir, Sirongli hi ngahān thāngai lei, arui college hi, ya, vision objective khalāk eina sālala kala khamatai akha athang miss na hānghaila ithum, khikhala rural area wui, ithum mi teomeikha financially poor sāmeihao, ithumwui vang college khalei kachangkhatta golden opportunity na, hi golden institute akhana. Ithumwui vang hi college hi mathālāk eina run sāhaosi chiva, ithum apam hila haksang reisangmira, education hi basic na da. Chieina arui sāda khaleili nathum ojābing zangzangda hotnada khalei hi theilaga ringphālāka. Nathumwui institution na da khuilaga, nawui naongarāna da khuilaga hotnada khalei chi ringphālāka, ringphālāk kahai paona. Kala sāngkha Pettigrew College chi revive kasāwui thāda theikhuida lei ithumna, revolution khamathā akha khuirālaga, kachichāwui shimli ot sāda lei thāda hotnā kasāda lei thei, kachi result la theipapamda leida, shānkhuida leiya. Chieina ara future hili kathāda khi prospects mamei leili do kaji chila kha theingaila athang teomeikha compare la sāhaira, ayarwui colleges bing eina, ayarwui institutions bing eina, eina Pettigrew College li kakā hi eina differences chiyākha makhalei thādala theida khaleina, ayarli tamzatda khalei. Ayarli katamli more expenses, kala khamatai akhana avāvali ngasopamkha, shimkhurli ngasopamkha lairik katamli malāngmana. Ithumwui mikumo akhawui mirinli yang chieina hili pamkha tampaida khaleina. And in future, Pettigrew College na khi, what has in store for us? What has Pettigrew College in store for us? Chi theingai, prospect kathāda lei, katamnaobing, avāva ngarā, or Tangkhul community in general, or even athang miss na hānghai thāda, Tangkhulnao vang maningli yo, ithum lairik tamshikhuingaida khaleibing vang, Pettigrew College wui future prospects hi kathāda leili do chi kha theingai lei. Ringphālāka, chi ngahānkhami vang ya. And firstly, graphical representation akha ina chitheimihaoga. Hi admission wui trend na arui zatda khalei ya. Hina 3 years back, ara hi after 3 years. So the graph is coming up. Hina science wuina, hina arts wuina, arts pana kachungkha kachungmida lei. Okay. Kha hiwui trend hili, graphical trend hili, hi sāngmeida khalei kakhalatva student admission hi mataikhat lei. Chi 3 years wui eina hi kasānao sāwui eina hi number trends, 3 years wui trends li hithāda lei. Ya. Chi 3 years lina. Chieina ithum thingrong kharing hi arong thāsangailaga hakkakā hi ithumna singmakli fat sāshok sangai. It's difficult. But ithumna sāmathāmi kapai sāmathāmida lei, har sangmi kapai sangmida lei, tara sangmi kapai sangmida lei, haksang khavaiwui apong chi ojābingna sālākda lei. Ya. Arui hi ishiwui department 12 leida lei. Chieina department, college akhana department 12 mangla da 20 hi kakhavai sāda lei. Working hard. 20 hi kathāda kapaira khala chi possibility. Ya. 2029 li multidisciplinary college onkhavai plan leida lei. Then after that, university onkhavai plan leida lei. Okay. Yeah. Then hi ojābingnava hi projection sālaga possibility thāda ithumla sāpapa chi maningmana kha ithumla study kasālaga thāda projection chi ithum sāda khaleina. Okay. Yeah. Okay. And the teachers, our seniors, they're working hard. Principal la pimpamda ot sāda lei, VP la, yeah. Athumwui khararnaowui guidance wui athishurda khayong, yong ung yongva ithumli sālu da ara ithumlila pangshap mida lei, sāngasakda lei. Yeah. Ina ara athangwui thāda community la ara participate rāsāmilu. Haksangrumsa. Yeah. Kathānabingla nathumwui potential, nathumwui ngachon kashap chieina rāngachonlu, haksangrumsa. Okay. Institution hakkasang eina overall development, economic runo, human resource develop sāhaiakha katonga rāpailaga. Ya, chieina ara college wui plan chithāda leidalei. Okay. Ara infrastructure wui leira, laga ara hiwui thāda ishiwui plans and program khangatei chithāda leidalei. Okay. All right. Kasā hāngkahai. Sure, sure. Add sāmilu. Arui sir na hānghai chi ithumwui community na kathāda support sāra, kathāda rāpaira kaji chi example ina kahāng pan, hāngkhangai pana va. Achon nang ishi NAAC team khaung atam tharan ne. Ashi ishina grade arui hāngda khalei chi grade, okay, B sang. Arui actually ma interrupt sāuke. Okay, okay. NAAC kaji hi ithum Tangkhulnao chungkha matheilui sāpai. Matailāk eina avāvabing katamnaobing. NAAC hi khi do kala NAAC na accredit sākhami hi kathāda khiwui eina sākhami chi chi. Brief sālāk eina teokha hāngmihaolu. Kala B grade da chithāda hāngda khalei ithumna mathāmeida phap tāshap khavai. Yeah, ina teokha hāngmihaolu cho. Ina hāngmira. Maramva hi Pettigrew College na kasāngkha hotnarā kahai thai. Kala hi upgrade kasāwui manga eina chiwui positive impact la kachungkha leileira. Eina yaruibingli chi mathāmei theingasakngaida lei. National Assessment and Accreditation Council, ya. Hina ashina area shinili yang jini. For example, teaching and learning kathā, curriculum framework kathā, infrastructure kathā, research kathā, ya, laga ishiwui kikhalawui community kathā, laga arui khani leili fa, ya, shini, chieina chithāda area shini hili yang jini. Ya, area shini hiwuili ara assess sālaga, ashina area avali point hiyākha leira, chi leira, chiwui katongawui aggregate point chi sālaga, college hi exam kathā kathāna. Laga college hi exam thālaga. Okay. Ishi hi B grade eina pass sākahaina. B grade eina pass sākahai kathāna. Okay, okay. All right. Ningshire. Ya, Miss na athang chi continue sāmihaoranu, ya. Sāmi. Ai thāda sir na arui kahāng chi thāda khi add akha sāngai pān kha kaji. Achon nang ishi NAAC pa shina visit ungsālaga ishi grade B mikahai chi. Chi kathā kaji kha ishi community wui, ya, contribution tarākha sanga. Okay. Tang chiwui mi katongna support sāya, athumna rālaga represent sāya, ishiwui CSO bingna rālaga ithumwui, athumwui support rāmiya, kala chilāngmeida ithumwui kathānabingna rā part ngateiteida khuilaga tarākha contribute sāya. Chithāda ina ningkashi khami eina sāda chi share sāngaida bai. Community katonga ithum katonga zangda effort milaga. Ishi ojābing mang namnimna kha katongawui community wui support zanga chi share sāngaina. Okay. Ningshi, ina khanao sāda katheingai, zingkum tharāda khani chila Miss na sārākahai sā, phra, tharā phangāda. Something like that. All right. Pettigrew College wui katamnaobing hi kathā do chi katheingai. Thāda candid sālāk eina, casual sālāk eina, athumwui, ya, performance chila kakho, but as individuals, as a student, college li rākahai hi, athum kathāda theikhui do, athum hotkhanā, athum discipline, athumwui college li rāda khalei athumwui enthusiasm, athumwui ningkachāng, maningkachāng, katamnaobing hi kachikathābingna rākā leikhala yang, ojāva theishaira athumna ni kahāng chili. Katamnaobing hi kathā khala yang chila teokha theingai leiwo. Okay, iwui shong eina hāngsei jiakhava. Yeah. It depends on the students, on the person. Yang, kaikhabingva very serious in their studies. Yang, chaokida athumwui thāda discipline leirākahaiya naoshinao zangpamei, acham phārākahai naoshinao zangpamei, kangkhangnanao zangpamei, thāda chang, mi chiwui tungli lei, yang, meikaikhava thāda, kateokha, yang, khangkaishira zangpamei, kaikhabingva, chieina thāda, ithumva thāda marakhali class khuimamān kaphonda counseling sāthuikahai ngavai, thāda, chithāda chiwui condition ngavai. Kha thā sārara, acham kaphāra tarākha zangai, hotkhanā, pangrak eina hotkhanā naoshinao zangpamei, ithumna leishipairākahai naoshinao tarākha zangpamei, yang. So, thāda mi chi tungli ra thāda leipapamei, yang. Aja ina hāngra, ishiwui, ara ithumwui leida khalei, ara ithumwui student bing hi thāda hotnangairākahai eina hotnālaga, ithumna marakhali ithumna, ithumwui, kathāda hāngni kha ithumwui assignment chi leihaoda ithumna ithumwui class chi ithumna makhi sākha, athumna phārālaga ithumli, Miss aja class makhuimala, atam aja kathāira kaji chi, athumna phākharā naoshinao zangda khalei, tamngai reo reo tamda khalei naoshinao tarākha zangpapamda lei chang. Chieina thāda avāvabingna support sāmiranu, ithumnara, ithumwui kashap eina sālaga. Okay. Okay. Sāsa. Ringphāhaira. Ishi ithum chānphai sālaga college wui maramli kachungkha theikhuira ishi, yangngarumida khaleibingla kachungkha ringkaphā samphanghaira da khuiya. College wui maramli ithumla theingailāk eina pamkasāna, aming mang kashā kachungkha lei, kala thangkhang thāda tāda leihaokida, town wui eina kateokha tāda leihaokida, ithum vātheingailāk eina shāngailāk eina leilala. Ila first kha, i Pettigrew College theida masāngaranga ila. Kha vākathei chi mathālāk eina leikasā chi theilaga ringphālāka, ithum Tangkhul katongkhawui kala Ukhrul district wui maina college leida khaleila, chieina ithum katonga college leida khuingai. Eina arui ithum chānphai kasā hili ara mathāmeida theihaokida mi kachungkhala interest la leimeisāra. And iwui kaphaningli, anyone walk in sāpaira da khui college li, college wui maramli mathāmeida theingai kava. Chila sāmiranu ara ishi ithum chānphai kupsangpaimei khavai eina closing remark kupkasangwui remark sāda ina nali atam mingaiya. Chieina arui hāngkahai chili mavākapai mavākashung leila, or matailāk eina ithumwui avā avā naongarābing kathānabingli kachikathā chānpao mikhangai leikhava closing remark sāda, couple of minutes each khuilaga kupsang khavai sāsa. Na kakhuimi. Closing remark li ina hāngngaiva, Pettigrew College hi faculty teosai chilala makun khalei faculty zangda lei. Nathumna ningchāngda khalei subject chili nana rātamkha mapung phākashaka tamchitheishap leida lei. Alumni bingna already show sāhaira, athum many field li vāhaira, assistant professor kashokla leilei, administration wuili kazangla leira, police wuilila kazang leira. Problem makashok hiva individual wui partly problem la zanghaira. Okay. Chieina ithumna, nathumna hotnangaida leikha, ojābing katomngaida lei, kala katomngai mang maningla facilities hili leida khalei facilities, leida khalei ojā hina nawui aim, nawui ambition chili vāshungmishap leida lei kaji hi ina assure sāngai. Okay. Ningshihaira, Miss nana atam kakhuimila. Okay. Hithāda ina share sāngai, ithumwui kha akha, mi akha, ram akha, yur akha hi reisangsa jiakhava education makhalei masāpai. Yeah. Yang. Jihaokida education hi ithumna importance makhami masāpaimana. Miphungra. Chieina ithuwui arui leida khalei ishi Pettigrew College hili nana rātamngairareo rāro student nathumbingnala. Avāvabingnala katomngairareo katommilu. Kala ithum ojābingnala ithum kashap chi sālaga, ithumnala, ithumwui sāran chi ithumnala sālaga, sākhavai sāsa. Chithākha ithumwui Tangkhul yur hi reisangra, haksangra, kala thāda kaphā pong chi rārā sāra kaji chi share sāngai. Okay. Ningshishihaira, aja Miss Ringamaina sir, Sirong nani rālaga chānphai kasā hi excite sāngasak khat lei. I ara lairik matamthura, kha sālala i kathālila inspire sāmi, motivate sāmi leikhava, ithumwui naongarābing, khanuithotbing, avāva kachungkhala inspire sāmi leira da khui, nanina hithāda matailāk eina Pettigrew College wui faculty, principal zangzanglaga nathumna hotnada khalei theilaga kachungkha ringphā inspiration akha ngasāda lei, role model akha ngasāda lei, nashiwui college hi mangā vāmeiranu, nashiwui college mangā khavai eina ngasoda ithumwui Tangkhulnao hila mangā vāra kaji hāngchi kasang lei, community bingna ithum katongana hotnamilaga nashi mahaimeilu kaji chi khanao sāda ningshi sāda hāngthālaga wish sāluishitda leiya. Ningshihaira kala aja episode yangmikahaiya nathum saikoralila ningshishihaira ko, aja ithumna kannalāk kahai chānphai sāngarumkahai hi ithum aremma mang sāmara da khuiya, ithum Tangkhul community wui vang important sāmeithui kaji institution akha leida khalei hi ithum katonga katommisa, ithumna katommiran chi ithumwui kachichāwui part chi khuilāksa, avāva ngarānala college wui maramli mathāda theingai leikha, mathāmeida theingai leikhava, college li visit sāmilu, ojā ngarābingli khararchan sāmilu, nathumwui confusion, misunderstanding khalei chi clear sāmilu, kala naongarābingnala mathāmeida hili tamkapai apong opportunities kachungkha leida lei kaji hi shānkhuida leiya. Yes, college hili improve sākapai areas kachungkhala leipapamda leiya. Government wui college akha sāhaokida, government representatives bing, kala ithumwui CSOs bing yarui zangzanglaga hotnākhava college hi athang hāngkahai thāda university akha onkapaiwui chances leida khaleina. Chieina ithumwui apamli university akha leihaosi chiva, ithum Delhi li, Bangalore li, or Chennai li, or Shillong li vātamkhavai maleiluimana. Ithum apam hili, ithumwui resources katonga heisanglaga ithum hili tampaida khaleina. Chiwui vang ithum katongana hotnālāksa, Pettigrew College government wui eina ojā mapailaga classes mathāda makhuilaga kajiwui atam chi kānhaira da khui. Arui athumna sāda khalei hi khararchan hi nganālaga effort milākda lei ko, effort mida khalei hi athumwui vang maningmana. Ithum Tangkhul yurwui vangna, naongarābing vangna, avā avā nathum ithumbing vangna, hi ithum mamalaihaisa, ithumwui kashap support chi, moral support chi mi iwui naongarā chili makāmana dala neglect la masāhaisa, i chili matamlaga dala neglect masāngasaksa. College hi ithum Tangkhulwui mai ngasāda lei, khararchan hi nganāakhava, ithumwui oldest institution akha ngasāda khalei hili, ithum mathihaingasaksa, mathāmeida vākhavai chi ithum katom misa, kala apong hi kachikathāna chili vātamngailaga masākapai issues leikhala, khararchan sāmisa, admission atamna, ithum khi problem leikhala chi college li walk in sālaga khararchan sāsa, Tangkhulnao serna, ithum accommodate sākapai apong kachungkha leisāra da khui. Chieina college li vātammikapaibingna vātammilu, tamngaida khaleibingna mathāmei khararchan sālaga, ithum college li mathāmeida zatvākhavai chi ithumwui fullest support chi misa kaji khanao sāda hāngsangngaida khaleina, college tamvākida khalei, wortam tamvākida khalei nathum saikora mahaimilu, avā avāngarā katamnao nathum saikora machuk kazakzaklaga decision hi khuingasakngaiya, akha akha khavāli ithumwui wortam kaji hi saklāk eina khuilaga, aming mangmang matamhaisa, saklāk eina khuilaga, apam atam nana khi tamngai, khi tamran, khi themkhala kaji chi machuk zakzaklaga ithum ojābingli direction, guidance chi khuizakzaklaga tamsa kaji khanao sāda hāngkhangaina. Next episode li ithum saikora samphangserluishitsa, ningshire.